Te sikken gurinei bhikkhur moddhe jodi thaide oi, tar theyo songbas obo. Accha, theyo songbas ole arekkan beja lage. Margo phol no paide. Obal hojje de. Margo phol no paide. Ek, dui, norokgami oi. Sastro dul lega age direct. Ikko manjor hodai noi. E hodani pori purai mor do bari monor moddhe dida mon utponno oye. Elunge gomollai, ado dosat pocchong. Ar jiyan baccho bai. Eke ek theng oboladi, ek theng eboladi. Dinor moddhe theng dinedi, indi obosta harap oi jai. Har hoda dhoribi, jar hoda sune tar hoda gom. Bhaggo bala ekka ekka pali made janong bujong. Se harone mui hono jono hoda no dhorong. Te me bohut song somajje, bohut bhikkhu, je somon humbi ai, sei somon. Hodon de, thik gorana. Te mui honge, ami bek pujjo bonnomante sisyo prosisyo, ami hono iyot songor bedabed nei, amar bhul oye thik guritti. Bei bei bekkune song bei, ukkor moddhe ole ekkan bejal oye, sagoribo era parar, nuo guri bhotti o parar, obonge hoti ki? Siyan moddhe hono bedabedor hoda noi ejer, ekka ekka amol diye hoda hande. Te proggabante amar soman anu, amar songho prodhan, ami tare sroddha gori, gourob gori, goribong, gorir, goribong. Songho joto age bekkuno amar madar ugure. Ikkunu ei binoyor bepargan do sigon sagon bepar noi. Ibe sposto ullekh age, ibe ole druto somadhan goro. Thailandot binoyshil bhante amare hujuli gocchon, jadi madi somadhan goro. Borsar mohon jodi porinot oiyo, karon baj obak oi giye. Ekkan Changma hodai baj hoi diye ai. De, hittai mui hodan hong, je geng goran not siyot bhikkhu banele sini bhikkhu noi bek somon. Te ama Bono Biharor bek bhikkhun ei je se geng goranot bana jai. Ta tar mane sen jodi ukko yo bhikkhu no oi, agami 10, 20, 30 bojor pore ei buro buro sodde boro senior bhante dagi aro boyon lobang ne, tara jodi udi jande oi, ar bhikkhu songho thebak na no thebak, pujjo Bonobhante sisyo prosisyo prokrito orthe thebo na no thebo, ekkana sinde guri siyo tumi. Pujjo Bonobhanter sason rokkar lai amattun no guriyo porotte. Ami jiyan mone gorir, pujjo Bonobhanter sason bole ek dagi dongso gorir gorir hoi bonnam tangei don. Mui honge hi je hidden agenda age nai, tarar hono bidej je hono onno uddeccho age nai. Ami do hono bag nor. Boroncho Saga Biharot, ami jara Saga Biharot pori agi, Saga Biharottun pala siyong, Rajbon Biharot jai. Saga Biharottun tenga ami tuli tuli amar pagoda baner. Ami nanan jagat gurinei pujjo Bonobhanter sason jokjokke guribar lai sob somoi nibedito oi agi. Ami jai pari sil palon guri, jai pari upasok upasika unore sodor bekkun mile ami dhormo nange hi guri, ujungedi jebar chesta guri. Hi harone amare hiyongottun bar guri dibar lai hagojchani dedon. Ami heno pene rong habor loyei. Ekkan proshno ejer bar bar monot. Hadasuri sagalar moddhe ekko siri di padiyon. De, hoide proggadorshi, se bhante bo no guri oye bar guri do pare. Ban no do, siyong no do. Te ama dayokkun iyot numundi hiju agon iyot de. Te tara dibak na no dibak hobor no pem. Ene do dibak hon de. Agon iyot, agon na nei, ekka dangor guri hona. Agon, agon, upasika un agon. Te siyong diba na no diba bhante daire? Diba o? Na hono se hagojchan denei dabe diba? Dabe diba be? No diba o? No dibak bele dabe no dibak. Ate mui honge na hono ami lami jebong so laj gorel loi mottun. Honna se gor pure hare agun baje dile honna thebo siyo? Thebani tumi? Daba dibong e siling dik dik guri. Te hoide nana hor je no aribi ta buri. Buddho bana hor mui gele obosta harap age hor. Te siniyo, jini unnoti or siniyo, bodde bo guri. Ek dagi se side goron, ek dagi side goron de. Edok bojor hojpana miye diye. Song somare dhormo paladon, bhante dagi pod degadon. Amiyo tarare ejal dir. Hi bhante, hi oye de tomar? Mili juli thago na. E sene honge jayang berang pasabeti. Joy joy juddor dokken gorle sotru utponno obode iye. Te ami nuo guri bhikkhu obar pore, mui hongotte jara jara nuo guri bhikkhu oye bekkun, jara no odon tarare bondona guribong. Proyojon ek borsa ok, proyojone mor bei hudo bo icche ok. Mor boyos 36, 37 running. Jiunore mui sijjo banei dong, hodar hoda somon banei dong. Proyojone tarare mui salam dim, mui seddur ohongkar gan tole lamebar lai ready agong. Karon Buddhor pujjo Bonobhanter adorsho anotte siyan, ohongkar no gojjo. Mui manjor hoda hobor no pem, te more sei sei hoide desonat. Mor ghotonagan, ei ghotonagan icche ekkana hong, hoda 10 minute ekka lamba loyo. Na alsi goron nai hono? Hodung nai, pujjo Bonobhante more ekkan sok degine hoda hoide. Soddeyo Bongish Bhante iyot ubosthit age, 2009 salor hoda. Onguttun Nikai, Sosto Nipat boigan onubad guri tare asto doccho boi tare goje dongol loi. E Bongish Bhante dai hoyekjon mili. Mui jeyongo more hoide, Tripitok poriyo ohongkar no goris, bucchoj? More Onguttor bhikkhu dagi du te. Te to ta sijjonor nam, sigonunor nam no jane. Te more sini du de Onguttor bhikkhu nange. Onguttor boibo ligi don, te porine hoide Ingreji doge doge iye hoide. Te more dege, te Onguttor bhikkhu dage. Baji thagode, Bhante nirban jebar age Mohanirdesh Potisomita Margo dibe boi mo adot dojei di, nijade. Hoide ini onubad gori. Sroddhe Anando Mitra Bhante more se 2009 salor borsabasot call di. Hoide Bono Bhante tore togar. Potisomita Margo onubad guribar lai tore daitto der. Bari huji oyong mui de. Kintu poredi hobor peyonge Doctor Jinobhuti Bhante bole siyen onubad gocche. Te mui honge, jiyan sabiye siyan sabene lab nei, tattun anine ami sabi di. Amar se boi ligibar nam no lage. Te Bono Bhante me degile bar bar hoide ohongkar no goris, Tripitok pori ohongkar no goris, Tripitok pori ohongkar gorle norogot pore. O babare baba, iyan sunile honge na hono mui ohongkar gorongor, na hono dekke de te. Degede hi, pujjo Bono Bhante ama tomar dokken noi side, te sogodi noi, mono soge ekkebare amar monot degede. Ahi no thedo, era same manuj, hitte ohongkar no thedo, thebo de iye. O, mottun ohongkar tek gora poribo de. Te ei iyan sikkagan mor icche, edok bojor pore mui pujjo Bono Bhanter se hodani bohut idot tuli na, borsagan jok, sillun thok, de, sroddheyo Bor Bhante holo para jibon jok, silun thok, te mui honge borsaun jok, silun thok. E sikken gurinei mui siddhanto lolunge ong. Ikkunu obar pore ene agun baje dedon, siyen tumiyo hobor po. Jini hoytoba bhikkhur ham noi, piyongot sidi pade dedon, siyong bondo guri dibar sadon, dabe dibar sadon. Tar pore bana mui biline noi, bibhinno hiyongot, bibhinno bhanteunor roomot tala mari dedon. Te mui sange Buddhor hodagan joyi obar sadon de, challenge gora gori gotton de. Te ei somoyor moddhe amar koroniyo hi? Iyot je bhanteun uposthit agon, tarare sakki rage hom, amar seran nischoi age. Ajibon gajtolot thebong sen ole probboja, pindocharon guri hebong senotte probboja. De, hode pada sibor toge toge sini uribong sen ole probboja. Putimutro, gomutro sebon gurinei darur proyojon midebong sen ole probboja. Ini bhanteunor nischoi hoi. Ami hono dayogor sodde moddhe hana hebar lai probboja lobong siyan noi. Dol dol building lagibo siyan noi. Ei pujjo Bono Bhanter hodani, te arekkan desona didu. Hoide makke gudomot thago, bej building-ot no theyo. Honna honna desonani monot age hobare. Bhante hoide sire. Te mui sinde guri sange, eddur boyosot sulo pager, awi ai, nuo guri, nuo guri palebonge ai. Nuo guri nijore aro thik guribong, ohongkar thele sini hadebar chesta guribong. Te jodi ami jara jara no odon tarareyo se somman gourob bondona guribong. Kintu tara na bele na manjore phone guri guri, manjore nana ekkan buje buje bul podot nejadon. Te ekka theyo songbas ole bari doriyong, theyo songbas ole no obo, oi gorot jana, noi nuo guri bhikkhu ona, diyan pot hali. Prottek bhikkhuttun jara mane theyo songbas oyon, oi gorot je pebak, haron ekkan so, tumi hobode hiya, thele hi oye de, gatte guri the no pare. Theyo songbas ole, mane te, mane mui no jem, hi oye de, sikken guri jodi gatte guri thai di oi, te poroborti tar bhikkhu oi no paribo ai. Hetu nosto oi di. Te jodi habor pele abar 2 bojor pore nuo guri bhikkhu obar sai, odo noi. Te oleyo margo phol pedo noi, den olab odo noi. Sikken guri, den obo na no obo sen guarantee di no parim, margo phol pedo noi. Te ekka proshnogan ejette, ei jinissun hobor pebar pore, mui hi sinde gocchong? Mui sinde gocchong de, sroddheyo Proggalongkar Bhante jiyan siddhanto de mui siyan palem. Hoda hiyal goccho. Mui iyot sroddheyo Indrupto Bhanter hoda no hong. Mui hoyonge direct 31 tarik ekkan temmang oye, siyot direct bekkuno mujungot hoyonge, Progga Bhante jodi sommoti thai, mui nuo guri bhikkhu om. Noito hoytoba mottun sari ja puribo goi. Hodan hiyal goccho gome. Karon mui songhor bedabed no sang. Mo dokken onek bhikkhu agon iyot. Jara molloi ek bakke hoyonde Progga Bhante hole te obonge, noito ami hoytoba sere pujo badibo. Karon iyot songho bejal guri amar mone no hor. Te Progga Bhante amar ei je Pobitro Bhante bo hoye hoyekkan jagat te ghosona di, Junuma Sora hoyekkan jagat te nijor muge hoye de, jara jara sondeho oye nuo guri bhikkhu ole o, somossa nei, bekkun Bono Bhante sijjo porujjo ole bak, song somane mili jili thebong. Voice record sunnong mui, sunine monan dangor oye. Awi ai, obongi ai. Te ode ode 100, 150 jon ona. Obar ekdin pore suno te hi bole, ta bebe na. Te hote oma, ahi, iyon do Bangalo dokken oye tokke ullana. He? Ahi sen dokkara. Siyan do jaga tokke unde iyon oye. Ende sunilong ek hoda, benne sunilong ek hoda, redot sunilong ek hoda, porone sunonge ar ek hoda. Te honge, iyan do Bhanter hoda oi no pare. Porodi sunonge, porospor, manje tare han pora dinedi, hi, olo jolo gotton. Te hoi ek hoda, ar dagi jene je tare, aro hi, mon bangoni, sit juroni, alga boiyer, hone hi parer, pung sang pung guri, tare motamuti ek gacche guri nejar. Hoda buccho na no bujo? Te amar jadot bekkani sole, uju guri no pale benga guribek, benga no pale ekkere sibi dhoribek. Gori na no gori ami? Goron de iye de, ei man ohongkar iyunollai ekke har nam tuli har nam diba, bohut jone hobor pane hodani, hone hundi hi sal saler. Te honge, santo sakko ca suju ca suvaco cassa mudu anatimani. Hoide ei dhormo lab guribar loi ole sakko, suju, uju o poribo, koroniyo sutrot age de si. Nirban jodi lab guribar so, uju o, benga noi. Sorol o, gorol noi. Binoyi o, obinoyi noi. Dharmik o, odharmik noi. Te ami bhante un, ami awaj gorir, hiyej gorir, nuo gori uposompoda loiyei. Ene do monor moddhe Buddho age, pujjo Bonobhante age hinei, ami hoytoba thebar ser ei dhormo podot senatte ami ei siddhantogan loiyei. Iyor moddhe hono jonor mittha prorosona nei. Iyor moddhe songho bejal guribak, bed guribak, dol pagebak, ekke nei de nei. Bekkun ekka suni thago. Onek Facebook-ot bhul hoda soradon. Iyor moddhe jara jara bhante dagi, amare doye guri bhikkhu banedon, boroncho tarare bodnam gotton de. Tara siyon de, boi pori nei. Jodi ikku nuo guri bhikkhu nuo oi, Bonobhante sijjo projijjo bobissote ei somossa somadan no ole no thebo. Mui iyot kandari hijebe, kandari mane hi? Atmulim, mupatti dhori upasok jara ago, tomar ekkan daitto ekka idot tuli dim. Upasokor 10 babotte gun thaisi. 10 babotter moddhe ukko gun otte Buddho sasonor poriyani dele tarar sitpure tara socheton on, sojag on, jagi udon, Buddhor sason rokka guribar lai. Mui hojoli gorim, je sokol upasok upasika nijore sit digol gori, buk borine hoi paro, mui Buddho sasonor upasok, tumi ekkana jagi udo. Dhormo niyome jagi udo, moitri dine jagi udo, sotto dine jagi udo. Bekkune song somare, song jogare onurod goro, ekbar no ole 10 bar. De nitto habili gaccho pore. Nitto habo, hi habo? Dhormo pode pujjo Bonobhante sason rokkar lai. Mui iyan hojoli ai de, iyan sompurno amar bektigoto motamot. Mui jiyan mone gorongor, ei mohabisshor moddhe ogonito nokkotro, groho, uponokkotro, ei mohakashor moddhe pittimire toge pano jai, se bidire ami sigon sagon ukko, ukko manuj. Amar moddheyo nei song, ecche dhormo nange ek dagi odhormo prokash gotton, dhormo boi no potton, dhormo boi no porinei, te amar obostagan hi harabot jalloi. Pujjo Bonobhante Rangamatte Raj Bono Biharot press sthapon gocche, hi harone? Eccher ei dinno sebattei noi. Bono Biharot library, panchtala building sthapon gocche, hi harone? Rangamatte Rajbon Biharot Pali College, hi harone? Puro somogro Tripitok Banglai onubad obo, Changma hodai onubad obo hine hei te sobon dekke, se sobonun ami hoddur bastobayon guribar ser, ini ekkana babi seyo. Karon ekkan hoda age, hoi din juru guri theba. Thailandottun ebar pore mui honodin Facebookot no hong. Hadasori dayokkuniyo to ubosthit agon, hono jonore mui dagine meeting no gorong. Jodi mor monot, amar monot jodi faltu thedo, ami hoi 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 berelungun. Iyot dayok dayika agon, hono jone hoi no paribak, Progga Gocche Bhante bo omuk omuk hoi hoi berak. Mui seyonge songho ei bepargan somadan gottok. Ikkunu songhor moddhe kichu kichu bhul totto sore pocche. Te mui binito bhabe eccher ei onusthanor maddhome ei bartagan bekkuno idu lume dongolli. Maje moddhe dhormor moddhe hi oi, sorser bidire bhut hoi de, okko Bangla dago hoda oi de, sorser bidire bhut bolte bujoi de, sorse no age ne, sorise bore bole bhut dabonile boiddo une bebohar goron. Ekke se siber moddhe bhut thele, se sojjo boloi jabel jarile, bhut to jebo na no jebo? Jebo ni? Je sojjo boloi ojai boiddoi bhut jaron, se sojjobor bidire jodi bhut sumi thai de oi, se sojjoi ham dido noi, dido noi. Te se harone amar bhanteunor aro poriyotti pati pati bishoye bahut suta gyan orjon gora poribo. Bahut suto tumi shobdogan oneke sunno. Sopto sadhu rotnor moddhe bahut suta ukko age. Bahut suto abar dui bhage bibhokto. Ekkan hotte Tripitok, Otthokotha, Tika Tipponiye dokkho, arekkan hotte margo phol, sari margo, sari phol bishoye dokkho. Donoan hi? Bahut suta gyan. Ami bhanteun jodok din ei bahut suta gyane dokkho no obong, jodok din upasok upasikagune dokkho no obak, sodok din ei Buddho sason, pujjo Bonobhanter onusason hoi bojor tigibek, proshno thei jebo. Mohaporinirban Sutror moddhe ullekh agede Dirgho Nikayot, jiyot Maro raja Buddhore hojoli gorer, "O Buddho, porinirban jatoi, porinirban jatoi." Te Buddho hoide, "Jodok din song bhikkhu, bhikkhuni, upasok, upasika, ei sari porishod, mor ei serbo dol, dhormo binoye dokkho no obak, sotto prokashe, achorone dokkho no obak, poromotobad khondone dokkho no obak, sodok din mui jedung noi, tarare eri dung noi." Hoda hiyal goccho de, siyot bana bhanteunor hoda no hoi, tomar hodayo age. Upasika age na no siyot, upasika porishod, upasok porishodo age. Hojoli gorim, tumi boi poro. Hojoli gorim, tumi dokkho hisebe gori tulo. Sotto mittha jachai goro. Sottore support goro. Edokken jodi oide oi, amar songho bedabed no odok, songhor moddhe bisringkhola no odok, oikkota bari proyojon. Progga Bhante hoye hinei ami bhikkhu oi jei, notun guri. Ibe ekdom final hoda. Progga Bhantere daiboddota ibe. Progga Bhantere sene sei ami agi elong, Progga Bhantere sene sei notun guri uposompoda loiyei. Ei hodagan seder beder guri do. Ami hittey bhikkhu oiyei, share guri do, viral guri do, hoi do. Ami bhikkhu oiyei de tar haronotte Progga Bhanter se voice record to. Mui iyor moddhe onek bhikkhu agon, jara ei hoda, ekkan hoda sunile nuo guri bhikkhu uposompoda obar monot aja piri peyon, nuo guri tigi thebar. Te se Progga Bhante jodi ekku amare dur dur guri ek sok han guri pokkopatitto gore de oi, ek dagir hoda sune ar ek dagir mon bijire no sai de oi, bari duk lage goi. Karon ami hare sei agi, ami amar borjon guru sodrish tarare sei agi. Ami harar support-e rokka per, upasok upasikar support-e rokka per. Gagrar moddhe ছয় সাতজন bhikkhure room tala marinei hani hani nei dabi di peyon. Homba ekkan bejjot gore hara oye, ami ei jinissan honodin aja no gori. Jei bhikkhu songho ami sara amar ei jat, dhormo, ostitto rokkagan proshnor sommukhin, sei jagar moddhe dokken achoron kokhonoi kammo noi. Jai hok, abaro songhor padomule sosroddho chitte bondona gojangor. Uposthit upasok, upasika, ami joy, bijoy, shotruta noi, ami songho sommilito bhabe oikkor hoda hobong, ekotar hoda hobong, pujjo Bonobhante dhormor hoda hoye, dhormor sopokke thebong. Tumi ami jen sothik siddhanto loi pari, upasokkuno idu arekbar hojoli thebo, upasikano idu arekbar hojoli thebo. Tumi ekka lori sori bojo, lori sori bojo bolte idu noi lorana sorana. Tumi sothik siddhanto lona, dhormo gobesona gorana ebong bekkunore sothik totthogan dinedi ekkana lori sori bojo. Ami jen songsomare Buddho sason, pujjo Bonobhanter onusason achoron gori, bohu jono kolyane, bohu jonor mongol sadone ami jen iyan mujungondi ujei neje pari para, ei prottoye, ei aos raginei mo dhormo dayot thum gori dilung.